A veces, cuando el mar está en calma y el sol calienta nuestro rostro, manejamos el timón sin problemas. Otras veces, la brisa es suave pero decidida y ayuda a empujar nuestro barco. Pero en ocasiones, la tormenta premia con su fuerte lluvia y viento intenso. Será entonces cuando más difícil resultará navegar. Deberemos luchar por mantener el barco a flote y cuanta más experiencia y aprendizajes tengamos, mejor manejaremos el timón.